Ngiyatithoba lokukhulu manje. Ngicela ngithathe lethuba. Ngithobe umoya longcwele. Lo nguyena kapteni walomkhumbi esogibele bazalwane. Haleluya. Ngithobe naphase buholi benceku umfundisi Masilela kanye namake egameni lenkosi. Haleluya bangcwele. Bese ngiyabingelela bazalwane. Cale ngikubingelela nceku yaNkulunkulu. Babe Mkhwanazi kanye namake egameni lenkosi. Ngibingelele tonke tinceku taNkulunkulu letikhona endlini. Ngibingelele bobabe, bomake nebantu labasha egameni lenkosi. Haleluya bangcwele. Ngumake bazalwane ligama lami ngingilamabuza sibongo ngowakwaMasilela. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu lowangelela umusa bazalwane wangifuna wangithola selibishini ngingamathi wangitsatsa. Haleluya bazalwane. Wangithumelela indvodzana lekuphela kwayo wathi ayitowufela tono tami kuze kuthiwe mina sengilungile. Haleluya bangcwele. So ke imihla nemalanga kugcwele nje ukubonga uNkulunkulu kuthi impela wethembekile. Haleluya. Wethembekile. Lithi livi lakhe yinye nje injongo yekudala konke lakudala noma ngenjongo yokuta kwaJesu emhlabeni yaba yinye nje ukuthi ete aphile Jesu abese sewuyokufa esiphambanweni kuvuka kwakhe kube kuvuka nebandla. Haleluya. Lithi ke leli ekugcineni kwako konke uyawubese sewusingenisa nasembusweni waphakadze. Bazalwane lesikhathi lesiphila kuto kwangathi kungaba bete lokunye lokubonakala kuligugu kithi ngaphandle kokuthi silangatelele kufike embusweni losekhaya. Sikhontile bazalwane saye emasontweni. Haleluya. But tinjongo tethu bekukhona kungabi ngekufunako uNkulunkulu. Haleluya. Sakhona sijonge tintfo lesikhashana, tintfo letenteka enyameni, tintfo letide liphakadze. Haleluya. Lithi livi lakhe asingamesabi nangilokhona nje kubulala inyama yodvwana. Haleluya. Lithi kodwa asimesabeli nangilobulala abulale ngisho umphefumulo. Amen bangcwele. Uyathi lokubuhlungu bazalwane kulokuthi lelesivama kungamesabi esikhathini esiningi. Nguyena lokhona kwathi konke lokuchubekako ngetinto lelesingeke sikhone nekumfihlela lutho. Haleluya bazalwane. Nalolo neliphakadze nguye. Haleluya bangcwele. Kwangase kuphileni kwethu konke bazalwane kungagcwala kunye bazalwane. Uthi kulosikwentako sethembeke. Sethembeke kithi size siyothembeka naNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Lithi livi laNkulunkulu kute lokwati umphefumulo wemuntu. Haleluya. Lithi kute lokwati umphefumulo wemuntu ukuthi uzindlani ucabangani. Lithi nguye nje umphefumulo wakhe kuphela. Haleluya bazalwane. Lithi ke kute ke nalokwati umphefumulo waNkulunkulu ukuthi ufunani ngaphandle kwamoya wakhe. Amen bangcwele. Kungako kufanele bazalwane ukuthi bongcwele simembe abe wokucala la empilweni tethu. Haleluya. Ngoba nguye lotasifundisa lentsandvo yaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Ngibonge nje uNkulunkulu lovumile lokube kuhle kuye ukuthi nanamuhla ngingema phambi kwenu bazalwane. Angisuye umfundisi, angisuye umshumayeli bazalwane. Ngingumntwana waNkulunkulu. Haleluya. Lithi-ke livi laNkulunkulu lonendvodzana unebufakazi. Haleluya. Lokusho ukuthi nami nangitibita ngalonendvodzana yaNkulunkulu, nangitibita ngemntwana wasekhaya. Kusho ukuthi kukhona ubufakazi engingabethula bazalwane phambi kwenu. Haleluya. Siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi sisesekhona etinkonzweni bazalwane lesibe nato. Ngiyakhumbula ngeMgcibelo sikhulumile sibomake besihlangene sibuka kanye kanye nje incwadi yaLuka bazalwane. Amen yaMatthew bazalwane chapter 15. Haleluya. Besibuka nje bazalwane sento sanamake lelithi livi laNkulunkulu abe ngumkhenani lo mama. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu abegulelwa ngumntwana kusho lo mntwana besagule sekusikhathi asehlulekile lo make konke lebekangakudama bese kwehlulekile. Lithi livi laNkulunkulu kwathi makendlula Jesu ngakuleli dolobha labo wase uyeta lo make kuye wacela wathi ucela amphilise lo mntwana wakhe. Haleluya. Lithi ke lelivi Jesu wayeva kona ukuthi uyakhuluma lo make but akazange amphendule. Haleluya bazalwane. Sabuka ke sabuka lesento salo make ukuthi angaphelelwa emandla ekutheni akakaphendulwa. Lithi livi laNkulunkulu wachubeka lo make wamlandzela Jesu ahamba khala tinyembeti. Amen bazalwane. Lithi lelivi wabe sese bathi labafundi baJesu mtshele Jesu lo make ajike ngoba lo make lona sosibangela nemehlo ebantfu. Uphokukhala uyasilandzela futhi uyakhala. Haleluya. Lithi ke livi laNkulunkulu wabe seJesu uyakhuluma emavi kulo make uthi akukalungi. Lithi manje wathi nasambuka Jesu lo mama waphinde wakhuluma lo mama. Wathi Nkosi ngisinde. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu wathi ke akukalungi. Kusho Jesu uthi akukalungi ukuthi ngingathatha kudla kwabantwana kunike tinja. Haleluya. Ungathi uthi Jesu kuleli gama lelithi akukalungi. Ungathi uthi Jesu it is not time yet. Amen. Uthi kusengakalungi ukuthi lokudla kwabantwana sekungadliwa natinja. Haleluya bazalwane. But lo make ngenxa lelukholo lebekete nalo kuJesu. Haleluya. Lo make wancuma asasuka asathatha lendzaba yokudla ukuthi ngeyami Jesu nyalo. He is the only one lotanginika impendulo futhi angibuyi impendulo ngingakayitholi. Lithi livi laNkulunkulu wabe usuyaphendula lo make wathi ehe uqinisile Nkosi. Kodwa ke nabo bantwana badla timvubu letiwe etafuleni lebanika nato tinja tidla timvubu letiwe etafuleni lebanikati. Lithi livi laNkulunkulu wathi Jesu yeyi make lukholo lolungaka. Haleluya bazalwane. Lukholo lwakho lukhulu kakhulu. Kwabe sekungcwele uyayiveta nje lendzaba ukuthi kuthiwa kulomfati wemKhenani lelikholo lakhe lukhulu kakhulu kanti Jesu uke wakhuluma kuPeter umfundzi wakhe nalo Peter onemagama lamakhulu Peter kwathiwa ulijwala lapho khona libandla laNkulunkulu litawakhelwa khona kepha Jesu uke wakhuluma emagama kuye wathi maye lukholo lwakho luncane Peter. Kodwa namhla kuthiwa lukholo lwakho make lukhulu. Haleluya bazalwane, ngithini bangcwele? Ngithi kulo mbuso lona bazalwane asini ngekuthi tigaba tethu tithini. Haleluya. Lo mbuso lona uyaphakwa bazalwane, uphakwa ngenhlitiyo levulekile, levulekele uNkulunkulu. Singahlangana sibe baningi, lehle livi linye sikithi sonke bazalwane, but tholakale wena ugrabha ubamba uphuma netinto because lukholo lwakho uvumile ukuthi likhulu phakathi. Haleluya bazalwane, ngiyacela nje sibusaneni bazalwane sikhumbulane nasi isihlabelelo saDavide bazalwane. Amen. Sitawubuka nje nasi isihlabelelo saDavide sejwayelekile bazalwane, but nje moncwele uthi sesiyasidinga kakhulu kulamalanga. Haleluya. Sitawufundza chapter 91 wetihlabelelo. Amen. Ngiyacela nje bazalwane ukuthi sifunde verse 1 bese siyayicalela amanye sesiyofunda 11 siyofika ku-16 bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Sihlabelelo 91 verse 1. Lowo lohlala ekusithekeni kunosetikwako konke ukhosele ekhwapheni laSomandla. Verse 11. Ngobe Nkulunkulu uyawuyala tingilosi takhe ngawe, tikulondvolote ekuhambeni kwakho konkhe. Tiyawukutsatsa tikwetfwale ngetandla, kuze lunyawo lwakho lungeke lwakhutjwa etjeni. Uyawuhamba etikwemabhubesi netinyoka, ugcobagcobe etikwemawundlu emabhubesi kanye nasetikwetinyoka. Nkulunkulu yena utsi, Njengobe naku ubambelele kimi ngelutsandvo, ngitamephula ngimbeke endzaweni lephakeme, ngimvikele, ngobe alati libito lami. Uyawungibita ngiphendvule, ngibe uyawungibita ngiphendvule, ngibe naye ekuhluphekeni, ngimuphe kuphepha nekuhlonipheka. Ngiyawumesutsisa ngebudze bemalanga akhe, ngimkhombise emandla ensindziso yami. Amen. Sicela usibonele mama. Livi laNkulunkulu. Babe wethu oyingcwele, Babe wethu onamandla onke, siyabonga ngamandla onke. Sibonga Nkosi khona bakho, sibonga Nkosi kunguwe ukuthi wena unguJehova ongapheli ongapheli ulondza Israyeli. Siyabonga Babe nangumntwana wakho Nkosi asemile asatawulala livi lakho Nkosi, ucinise Babe umuphe amandla akukhokhe Nkosi konke lomuphe kona kutsi Nkosi asabele kona livi lakho lelinemandla leliphila. Sithi Nkosi Jesu sinikela kuwe timphilo tetfu, uthe wena Nkosi evini lakho uma siliva livi lakho Nkosi asingatenti tinhlitiyo tetfu tibe lukhuni. Sithi Nkosi siyacela Babe kutsi livi lakho lisawa alithole Nkosi umhlabatsi lovutsile egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Amen bazalwane. Livi lami alifuni ukubambisa manje lebelivele lifishele noma. Haleluya. But nje nangabe ngikhonile kuyosebenza kusho ukuthi nalandlini yenkosi ngitawukhona. Haleluya bazalwane. Bazalwane la sifundza khona sihlabelelo sicondziswe buhlobo tsite lwebantfu. Haleluya. Lokungichaza uma lesihlabelelo lesi asisite libandlululo bazalwane. Haleluya. Noma sicondziswe ehlobeni tsite lebantfu but site libandlululo. Uyati umuntu uyatikhetsela ngamunye ngamunye ukuthi ngiyafuna yini ukuthi lamagama langa angaphiswa yini. Ngiyafuna yini kuba ingcenye yana inkulumo lekhulunywako la 91. Haleluya bazalwane. That is why ngitsite ngicela semfundze lo verse 1 kuze sathi ukuthi le nkulumo yonke lelandzelako yabani. Haleluya bazalwane. Sihlukile ke lesihlabelelo lesi ngoba kuletinye tihlabelelo ukhandza kutsi boDavide nabatibhala bekuba nguDavide akhulume naNkulunkulu, akhulume naku lamuva kutsi ungiko Nkulunkulu empilweni yakhe. Athi wena Nkosi ungitsetse la wangibeka la. Ngalinye ilanga nje uke wathi Jehova umelusi wami, athisho yena Davide. Amen. Athi umelusi wami. Amen. Uke wathi ngalinye ilanga ngiphakamisele emehlo ami etintsabeni, athisho yena. Amen. But ke lesi sihlabelelo ke bazalwane akatisho yena Davide akasakhulumi ngaye. Amen bazalwane. So uyanarrate Davide usinarratela sonke. It's like uyasatisa. Uthi lowo lohlala ekusithekeni. Amen. Lowo lohlala ekusithekeni noma ngubani lohlala ekusithekeni. Haleluya. Lokusitheka ngikuphi? Akusiko nje kusitheka bazalwane ukuthi kuvuleka kumadwala singene ekhathi sibace njengoba abantwana baka-Israyeli bese babhacile ngesikhathi bahlushwa ngemaMidiyani. Haleluya. But lokusitheka lokukhulunywa ngako la lithi livi laNkulunkulu lokusitheka lokungilolo setikwako konke. Amen bazalwane. Ungathi lithi leli livi laNkulunkulu lolo setikwako konke kunetimo whereby Sathane akakhoni kuyofinyelela lekuye. Haleluya. Lokusho ukuthi Sathane uyasitheka ukuthi akhone kuyobona lela nalolo setikwako konke. Haleluya bazalwane. Of which nangabe ke umuntu akhethile ukuthi mina ngifuna kuhlala ekusithekeni. It means kunetimo whereby Sathane ngeke asakubona. Utakusekusithekeni. Lithi manje lo lohlala ekusithekeni. Kulo setikwako konke. Lichaza lokhu lokusitheka nguphi. Haleluya bangcwele. Akusiko kusitheka kwekungena endlini yami ngitikhiyele khona. Haleluya. Akusiko kusitheka kumbe kwekuyobokha ubuhome ngene khona. But kusitheka ngilolo kungilo setikwako konke. Amen. Lithi ke lolo hlobo lwemuntu lolo ke nguye lokhosele ngaphasi kwelikhwapha laSomandla. Haleluya bazalwane. Ebazalwane likhwapha indzawo lefihlekile. Haleluya. Nawuthatha into nje uyifaka lakhwapheni, lento leyo seyifihlekile bazalwane. Lithi ke lelivi usuke wena ukhosele ngaphasi kwaleli khwapha laSomandla. Ekwapheni ke bazalwane kuyashisa nanyalo nje nawufaka nawuve emakhaya ulesinye isikhathi ubonakala ngathi ufake tandla ekhwapheni because kuyashisa ekhwapheni kuwona. Haleluya bazalwane. Lithi ke ukhosele la ngaphasi kwelikhwapha laSomandla. Haleluya bangcwele. Into lesekhwapheni bazalwane ngeke uyibone. Haleluya. Ifihlekile. Amen. Futhi ke into lesekhwapheni. Sekufuthumalele. Noma ngabe uma kuyabanza la ngaphandle, but ekhwapheni kuyashisa, bazalwane. Haleluya, bangcwele. Ithi ke ngiloyo ke lithi ke lolo hlala ekusitheleni losenti kwabo konke ukhosele ekhwapheni laSomandla. Ngiyacela nakumfundza verse 2. Uthi ke verse 2, loluhlobo lolo lomuntu angasho kuSimakadze. Haleluya. Ngisini, bazalwane, ngiyashisa manje. Amafasitelo ami ahle afoma. Amen. Haleluya. Lithi ke lelihlobo lelo lomuntu angasho kuSimakadze, ngoba ulakuye. Haleluya, bazalwane, ngoba ulakuye. So ungasho ke la kuSimakadze, uthi ke wena tshele Simakadze, kusho wena tshela Simakadze uthi, "Wena usiphephelo sami nencaba yami, uNkulunkulu wami lengethembele kuye." Hey bazalwane, haleluya. Baye bathi laba kwathi ukukhuluma ngekhasta namuhla kunento lebitwa nge-pillow talk, whereby tindzaba leti letikhuluma senilele nicamele. I-pillow talk yenteka, bazalwane, abantu lababili abathandzanako. Haleluya. Kuba ne-pillow talk nje, kunetindzaba letikhulunywa nje ngibo bobabili, ti-understandwe ngiko bobabili. Haleluya, bazalwane. Lithi-ke lelivi laNkulunkulu, nawe-ke nasewulajudane, it's like uNkulunkulu sokubuka kanje, Somandla ula uhlagwabula yena kuhlola laphansi. Lithi-ke ngenxa yale wombi loyivalapho, ngiloko lelo kubanga ukuthi bese sewumbuka emehlweni, uyamtshela ukuthi uyathi wena uNkulunkulu usiphephelo sami, incaba yami. Siye noma ngangibani longakusho lokho, bazalwane, ngilova nayi-warmth nale protection lela ekhwapheni laSimakadze, bese uyakhona-ke kumbuka emehlweni uNkulunkulu ukuthi, "Ah, wena Nkosi uyincaba yami." Haleluya, bazalwane. Oh Jesu, amen, bangcwele. Hey, ngathi sitawusebenza kakhulu. Haleluya. Lithi-ke, "Wena usiphephelo sami nencaba yami, uNkulunkulu wami," haleluya, "lengethembele kuye." Not just uNkulunkulu wanome ngambani, abasabalwa lalabanye, bazalwane, kubalwa lo wakhe walolo lapha phela Simakadze. Haleluya, bangcwele. It's like uyamthatha uNkulunkulu, akasaba recognize bonke labanye labaseceleni wakhe. Amen, bazalwane. Liqhubeke ke, bazalwane, liyeke lapha verse 11 la sesikhona khona. Lithi ke, "Ngobe uNkulunkulu uyawuyala tingilozi takhe ngawe, wena losekhwapheni kaNkulunkulu." Lithi ke uyala tingilozi takhe ngaye, athi ke kuthi ke tikulondvolote ekuhambeni kwakho konke. Kungakho athi Davide yena noma ngathiwa uhamba esigodini selithulile kufa, kude lapha kusaba lokubi, ngoba wathi kahle kulenzaba naye ukuthi kuthiwe yena ngoba ukhosele uNkulunkulu kuhamba kwakhe konke uyawulondvoloteka. Haleluya, bazalwane. Uthi le 24, "Letingilozi tiyawukutsatsa tikwethwale ngetandla takhe, kuze lunyawo lwakho lungede lwakhutsha etsheni." Athi umhlabeleli akavumanga nethi unyawo lwami lushelele. Haleluya, bazalwane. Umsebenzi wetingilozi, ingilozi, bazalwane, isithunywa, isebenza nje kumseva. Amen. uNkulunkulu kuyayiyala ingelosi ukuthi go to earth, do something. Haleluya. Nalomntwana mnyalo utawubheka nesimo lesinje, gijima, hamba uyomethwala, ngifuna ukuthi eze enza kulesimo lesatholakale lolunyawo lakhe seliphutshwa litshe lelibekwe kunomubi kulesimo lekumele endlule kuso. Haleluya, bazalwane. Umsebenzi wetingilozi emningi, bazalwane. uNkulunkulu wethu kulesinye isikhathi uye athi nasitawukwenza esimeni lesibucayi, hayi lesinye isikhathi, all the time uyathi nasakwenza esimeni lesibucayi, futhi uyasathi isimo lesawufike sishaye sivakalele. Haleluya. Simo lesitawusina sifike siyiwa-drain emandla, siwabuyise phasi. Uyasathi gijima kucala, athumele tingilozi zithi agijime kucala tiyokugcwalisa wena ngemandla. Haleluya, bazalwane. Kude, bazalwane, lokwenteka kuNkulunkulu ngeliphutha. Amen. Kufa kungako kufa akukafanele ukuthi umzalwane emlonyeni wakhe kungaba nanakuthi lilela lokuthi, "Wena Nkosi bowukuphi?" Haleluya. Because sathi kunye ukuthi uhlala njalo abukela emhlabeni. Haleluya, bazalwane. Uyale tingilosi takhe ngathi. Sithi akafuni nenyawo lwethu ukuthi likhutshwe yithi. Haleluya bangcwele. Uyathi bazalwane uNkulunkulu ukuthi lo mhlaba lasibeke kuwo awusi-friend. Amen. That is why athi Jesu nangabe wena usafuna kuthanda kuleli vele kusho ukuthi usasesitha na because yena Jesu mathupha lo mhlaba uzama uzomthanda awuzange sobe friendly kuye therefore awusi-friend lo mhlaba even kithi. That is why kwabita ukuthi angahambi Jesu asithandazele bazalwane kuJohane 17 lithi manje uthi nakasithandazela Jesu uthi babe laba lomnike bona nalalabanye labaseka angithandazeli ukuthi basuswe la kulo mhlaba lo wenhlupheko but ngithi wena Nkosi bagcine khona la. Haleluya bazalwane. Angeke ke athi asigcinile uNkulunkulu bazalwane bese uyasiyekelela ekutheni timo tisibulale. Haleluya bangcwele. Kungakho emngcondweni tethu ufuna each and every time sihlale sathi ukuthi sisempini. Haleluya bazalwane. Na ukhishiwe ke njengelisotsha ukuthi hamba uye empini. Under no circumstances la kufanele khona ukuthi bese so utholakala sowuyagucuka wena sowubuka ngala kulabanye into nabo sowugwaza ubhekisa ngakhona. Haleluya bazalwane. Every time ugwaza ubhekisa embili esitheni. Haleluya bangcwele. Ngithini bazalwane? Ngithi ezisisempini uNkulunkulu usibekile ukuthi vele kufanele sigcine simnqobile Sathane. Sathane akasifuni bazalwane ukuthi simbone uNkulunkulu. Haleluya. Yinye nje injongo yaSathane labhizi ngayo la mhlabeni kusehlukanisa nemusa waNkulunkulu ukuze angayi kuyokushayela kulezihogo lezabaselwa yena ngoba isihogo asiso sethu bazalwane saSathane. Haleluya. Akafuni ke kuyoshayeka ngenxa yokuthi solo waba nenhliziyo lebunyu ngaNkulunkulu solo ufise ukuthi angithathe nakulokulugugu kuwe Nkulunkulu kude uhamba kuyokufa kanye nami angithi mina wangicosha ezulwini therefore ngifuna nakulokulugugu lakho ngihambe nako le. Haleluya bazalwane. Then uNkulunkulu usibeke thina uthi sisemnini nasemhlabeni of which kufanele sibe nenhlakanipho levela kuye yekukhona kubona ukuthi lesi ke simo lesi. Haleluya bangcwele. Sithe lento uzama ukukhipha embusweni kaNkulunkulu, ukukhipha kulokukhosela lekukhosele phansi kwelikhwapha lakho. Then kungakho bazalwane umzalwane lokujika yena gucuke. Lithi livi laNkulunkulu lothi alima bese sowubuka emuva. Haleluya lithi uNkulunkulu akamthandi. Amen bazalwane. Then nathi bazalwane esihambe endleleni yaNkulunkulu yekulwa kulempi. Nasawuthi nasilwa sive silalele kangcono liphimbo laSathane etindleleni tethu. Nakasihlebela ngoba lokubuhlungu konke lasihlebela kona Sathane it's lies. Ngemanga. Lithi livi laNkulunkulu ungumqambi manga Sathane. So ke kude lokuyitruth lokutawuvela kuye. Haleluya. That is why nasakutshela nje Sathane ukuthi uyabona lapha esontweni lapha bayakunyanya. Haleluya. Kulesonto la bakuva nekuthulile. Amen bazalwane. Then seliphimbo laSathane lelo. The moment wena uthatha kulalela leli phimbo lelo, qala gucuka ukunake lela shoko Sathane. Kancane kancane uyakujotha utawuthi ubuke emva utakhanza ungasekho kulo mbuso bazalwane. Therefore ngasikhane ulalela leli phimbo laSathane akathi Sathane wena usehluleki wena. Kanti thinte livi laNkulunkulu wena ungethulu kwebancoma. Naso uthatha lela Sathane ke wena vele nje nawe sowuhamba ucheckisa inhloko wena vele usehluleki. Aze akunike ubufakazi Sathane. Haleluya bazalwane. Akunike ubufakazi bokuthi wena usehluleki. Libe lishintshe livi laNkulunkulu lathi wena ungumncobo. Vele nawe uqala ucheckisa inhloko uthembe Sathane ukuthi usehluleki nawe vele uvume ukuthi mina hayi mina bazalwane mina vele angikhona. Fana nekuthi sowugadle ekhaya. Haleluya bazalwane. Sowugadle ekhaya especially nasewuke wangena kulo mbuso. Ngikhuluma kahle namhla bazalwane ngelesibili akusiyo noma ngubani lotako endlini yenkosi ngalesibili. Amen. Kahle esiningi ukuthi abantu labalambele kuva uNkulunkulu akhuluma. uNkulunkulu asebenzele empilweni yabo. Haleluya. Ngikhuluma kahle ke bazalwane ngikhuluma kini ukuthi the moment Sathane aqala ukukuniketa kukulile weva livi leli sitha selikulile utaliva ngani ukuthi leli ke lesitha leli likulilela nyana utawuva ke ukuthi liphikisane nanalokuvile evini laNkulunkulu. Haleluya. Uthi nawubuka lokhu lesesikusho sitha that moment uthi nawu-reflecta back ukuthi kejabule nakwenteka lokhu who is gaining ungakhandza ukuthi akusagaini uNkulunkulu automatically sawugadle ekhaya. Kunebantu ke bazalwane labakubukile wena njengemzalwane losanemalanga bakubona angena la endlini yaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Incumbi yabazalwane, bazalwane abati ukuthi sifike sitowendani nangekhathi endlini yenkosi, but bayaphi si loya every Sunday uyabaphethe iBhayibheli ayesontweni. Lomunye athintheke ungakamshumayeli, maybe athinteke ngekudisplaya kwakho impilo yakho ibonakale ukuthi yakho iphila uNkulunkulu la kuwe. Haleluya bazalwane. Ungakamshumayeli umbone ngalenye ilanga akulandzele ucela usawungena lo umbona ngena na. Haleluya bangcwele. Deep down umshumayeli lo muntu, but bowungaphi wena siyomshumayela. So ufikile-ke usalalela naye ukuthi kuthiwani, akhanze wena nje make Dlamini lakwatiko ukuthi uhleli iminyaka ulangekhathi endlini yenkosi, uke wehlelwa timo labuka live ukuthi then what are you going to do, lakhanza uncoba uchubeke kusala kunye kumile ukuthi live laNkulunkulu liyawuma kuze kube phakathi. Azathi lo muntu uyabona-ke kule simo lesimhlasele nyanga ngiyakudinga manje okwasimisa amanye amake Dlamini akulandzela angakhona ulutho nawo. Athi nakafika la ngekhathi bani wena sowuqalile sowungumzalwane losahlatshwa mvesi ekhathi endlini yenkosi. Haleluya bazalwane. Athi asetile umzalwane atowulalela naku loku kusustainile wena lisina senijika la ndleleni namakhelwane, ucale wena manje kube nguwe lobeke emabala kulobe kwenteke enkonzweni. Sivakashi leso. Haleluya. Sisengikayiva sisengikathinzeki saphenduka nekuphenduka. Asinakafika beshesha asesathini athi ne bobabe Mkhwanazi le nto labayikhuluma konje lokucala nayi vele ngathi nje ayikholwakali kwesinye isikhathi, kusho wena mzalwane. Umzalwane utile alandzela wena so uyakuva njengale nto ethi siphoke yokucinelwa njena bomake Mkhwanazi lapha esontweni. Sasibadala thina ekukholweni, kodwa sakholwa thina. Amen. Ukukhuluma wena leso spirit lesikuwe leso sikhathi. Ezinye esinye isikhathi usuvakalisa kulo muntu ukuthi wena u-observant kangakanani enkonzweni. Kanti wena sewuphethe umukhwa noma ngewuphethe isikhathi ugadle ekhaya. Uthi lo muntu akaphuma angaphinda kuye. Haleluya bazalwane. Sowugadle ekhaya. Bazalwane lithi lelivi laNkulunkulu tinhlupheko tawuba khona. Netinkingo futhi titasifikela. Haleluya. But kwethu kutincoma tonke because asilweli thina. Haleluya. Silwa ngemandla aNkulunkulu lakithi. Kulwa moya lobekwe kithi. Haleluya bangcwele. Therefore ezisuyihamba ke lendlela uNkulunkulu uncumile ukuthi kude litshe lelitasikhuba endleleni sisayihamba. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi lokunaka futhi lelitshe lokulibuka lelitshe ngiko lokhu asingcwelisa phasi. Haleluya. Ngoba bazalwane lokwabulala Peter asasithethe isinyathelo lesikhulu sekukholwa wayo experience kuhamba etikwemanti wasuyawabuka lamanti. It's not like abengawaboni Peter lamanti angacali kuhamba kuwo. Isilida uNkulunkulu kwakuvele kuthi usho kuyamagagasi. Haleluya bazalwane. But for a moment wawakhohlwa Peter lamagagasi. Wabuka nanyalo ngale lochamuka ngale kwalamagagasi. Haleluya. It doesn't mean ukuthi abemahlaza etulu amagagasi ahlamsitha nekumsitha Peter angasamboni Jesu. But for a moment wawakhohlwa wambona Jesu, wacommunicate na Jesu angale kwamagagasi. Haleluya. But lesi laNkulunkulu watsala phansi ahamba wase uyawabona lamagagasi ukuthi anemandla. Wena kuwabona tashonela phansi, tashona phansi inyama. Haleluya bazalwane. Akafanele sibone nathi timo bazalwane lesibhekene nato. Abangabhadali bantwana etikolweni. Bahleli basasehlele ekhaya bazalwane solo siyancucuthela. Siyehla siyenyuka likhambi aliphumi. Haleluya. And Sathana ufuna lokho ngasikhathi lengcondo yakho seyibonakala ide ihope. Ngalesikhathi lengcondo yakho seyibonakala lithemba lingekho. Tabe suyamkhamela Sathana kwakhe. Haleluya bazalwane. Uyathi Sathane Jesu wake wamzama ngento lesinkulu bazalwane besingeke siyicabange. Maybe naye Jesu bekangaticabangela ukuthi ya yabona ke lo sengihlambe kanje maybe let me make bread. In fact Jesu didn't need bread. Hallelujah. Because Jesu abengakudala usutha nje sihlale khona la sutha. Angalambi. Hallelujah. And he had the power to do that. But Sathane walisebenzisa nje a slight chance lethola. Qhamuka tomvela shintsha namatshe uwe nesinkwa ngoba vele ulambile manje uyamvela. Amen bazalwane. Shanga lokho Sathane qhamuka tosivela. Athi angasivela Sathane. Immediately ukwenda la kusho lakho bethi uyakuvela ma. Sowuphulukile umsele. Amen. Kwakungasi wrong bazalwane ukuthi Jesu awashintshe litshe alente sinkwa. Because kwakusendalweni yakhe is capable of doing that. Lelo baba robots kusho bani? Amen. Kusho bani? Ulalele livi lakhe. Bazalwane akamele silalele nalinye livi liphuma kuSathane. Nalinye. Haleluya bangcwele. Uyakhuluma futhi yena 24/7. Khuluma khuluma nje phushe. Haleluya bazalwane. Umbona nje mbamba umuntu lomatiko futhi lomatiko lo muntu lo angamthandi ngoba thina bazalwane sibekholwa kude kumele singamthandi. Amen. But livi kufanele lingasithandi. Lokho kufuna sikubukele. Haleluya bazalwane. Umbone mama wathi futhi uyabona ke lo muntu lo akamthandi mbamba. Uthi uthuthulele amvele sathane. Athi nakafika akwende something futhi lephushele. Haleluya bazalwane. Mzalwane ke le iphimbo lesitha alilalela nalo. Mina uNkulunkulu uyalifuna nelesithi uyalilalela. Avuke ekuseni akwatele vele uyaganga lo makhelwane. Umlayele sathane. Lesinye isikhathi akulayele lapha athi baleke. Haleluya bazalwane. Akhohlwe nayindzaba naye ukuthi uthinte uNkulunkulu. Loyo lohlala ekusithekeni losetikwako konke uyathi noma kungathiwa bawulandela mhlawumbe uyalingana batongiloyana mina ngiloyini ubani longaloya Israyeli isho njalo livi laNkulunkulu yini wena ubesolo uphathwa kabi ukuthi wathi ukuthi uyakuloya vele wena umsebenzi wakho ukathathenteni wena ngoba phela vele welive fanele umsebenzi welive. Amen. Aloye bani phela ngoba kufuna loye wena vele lo against lo mbuso wakhe. Haleluya bazalwane. Siyabalekela bazalwane nehlushwa. Amen. Amen bazalwane. Akasebenze sathane azehluleke. Isibindi laNkulunkulu nakamlinga Jesu sathane. Wathi amlingi ngalesinkwa wabona ukuthi uyehluleka ngale ndlala kumlinga ngayo umtshela Jesu ukuthi umuntu uphila ngelivi laNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Wathi usathane okay ke. Nyalo-ke wamthatha wayombeka ephule esiqongweni. Wathi bukela, uyibona yonke le ngcebo le kamhlabeni ezikujesu akayati. Kanti bedalwe nguye yabona le sathane inemali. Haleluya. Utamkhomba ukhomba Jesu ingcebo lekhona zifa akayati Jesu. Idalwe nguye Jesu idalele yena lisho njalo ilizwi laNkulunkulu lithi lo konke lokwadalwa wadalwa nguye wadidalela yena wadalwa ngaye. Amen. Then there comes the devil ngemanga akho. So kuyomlayela. Sibuka. Yonke le ngcebo le ngiyakunika. Yebo sicedzile ngithi bazalwane. Hayi siphelile ke ngengcebo. Ngengcebo ledalwe uNkulunkulu sesiyiphiwa nguSathane. Hayi siphelile bazalwane. Sicedzile niyasathane. Ngiyayithola imali la. Uyabona nje na umile hayi azakutshele sathane hayi lokhu akusiko akusiso sona ngoba lokhu akusiko lokwasendumbeni. Lona uyathandaza umthandazi uyazama sathane umthandazi lona nawe vele eceleni noma induma noma yini akasuka asebentela kuko umkhandze vele ugcoke impulampula letinkulu kusho ukuthi uyawuthandaza aze vele akubeke tandla khulume livi lelanga hey bazalwane sathane uyalati livi. Haleluya bangcwele. Ulalele wena lekwati ukuthi nembeza usuka khuluma ukuthi akusiko ke. Akusiko ke lo. But ngelokuthi uva nayo impintshi wena sibafana bakabhadali esikolweni. Kuthi wena wathola labantu laba wangeza nje kanye. Utawubona into ngendoda yakho utawuvela. Amatubane umzalwane ayokhothama leti lamanye amalathi eyokhothama eve kahle ukuthi kuthiwa kuze kuneligama lehlula amadlozi ngibani lo wathi akube nembholofidi nemprofethi. Amen bazalwane. Azabike kuthiwa ngumbholofidi ke lo. Lo kuthiwa hayi ushaya konke wena njengoba uyakholwa kusho sathane bazalwane ufundisa umzalwane wena njengoba uyakholwa ufuna uqhamuke ngala nase enda ngale ngalesikholwa yebaba yebazalwane kunesikholwa nekholwa. Bazalwane sathane umcambi mama. Phuma emsane ukhishwa inhlupheko yesikhashana. Amen bazalwane. Uyathi the day siyofunza kwakhe ukuthi uNkulunkulu akavumi ukuthi inyawo lwethu kukhutshwe ngitsheni. It's the day siyokwathi ukuthi Nkosi whatever happens bengivele ningenako bekuvele kukwakho. Sengiyayekela mina kukholwa labantwana laba bangiphatheleni abasibo bakho nalabantwana. Haleluya bazalwane. So lesinye isikhathi sathana usithusa ngetinto leti njalo bazalwane sifike emhlabeni singenalutho sitawuhamba singenalutho. Uyathi ngalendlela ngakubita ukuthi ucikilele le yakho indzaba naJesu kuphela. Uyathi mina ngathola kuthula bazalwane nangidiscover ukuthi lithi livi laNkulunkulu lasifika ngale. uNkulunkulu uyakususa konke lo memory esinako nyama. Haleluya. Le memory ngiyangitshela ukuthi namuhla Nduduzo nje ngomntwana wami. Ngiyobe ngingesenayo. Le memory ngiyangitshela ukuthi thina nababe masilela sibangani, sithithana, sithandzana. Iyobe ingekho. Haleluya. Kute into leyanikwa kuthula njengaleyo. Haleluya bazalwane. Because iqiniso lithi angeke sikholelwane. Ngingafisa kangakanani ukuthi umndeni wami wonke ungilandzele seNkulunkulu wami. Haleluya bangcwele. But lokho akungivimbi mina ukuthi ngingayi kuNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Therefore nasifika ngale kuyobe kude lento leyo. Bayabuta abaFarisi ngalenye ilanga babuta Jesu. Nabo-ke hhayi ngoba vele babuta genuine babukela kufuna emagama ekumgiba. Bathi manje ngoba indvodza letsite-ke yona beyinemfati yasese sewuyafa lo mfati sowungenwa bomnakabo bafa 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 baze baba sikhombisa solo bafa nakufikwa ngale-ke taba ngumfati wabani. Ngiyababonga labaFarisi abayibuta lento leyo bazalwane. Ngoba it doesn't really mean ukuthi bebangati. Qiniso lithi bonke nalabanye besebede kuyobambela lo mnikati walomfati osho ukuthi bebakwati lokho. Haleluya bangcwele. That is why ngisho lo mthetho wabo owuthi nase umngenile lo mfelokati bamana lobadala ngosibo bakho balomufi. Haleluya. Nala Swatini sethu ngathi kukhona bazalwane. Amen. Bathi bayatibutisa nje ukuthi umfati kuyaba wabani. Uthi umuntu ongaseshone indoda yakhe ngoba phela nangabe sokungale kuyawuvuka wonke umfati uthi unendoda vele indoda ngoba beyivele ikhona. Bathi ngiyawubonga lo mbutho because nguwo lo sicacisela ukuthi hey asiyi emtimbeni ngale bedzinge madoda nebafati ngale. Haleluya bazalwane. Siye emtimbeni nje lokati kulaNkulunkulu kuphela. Longasadingi longasangenela nezingane ngaba sihlobo nabani nabani. Lokuyobe kumnandzi kuyobe kukubonana so nawufikile. Ngiyacabanga ukuthi lokhu bakaNkulunkulu ukuthi akwente lokuthatha isikhohliswa lento leyo kuyawuba ukuthi kuyawuba buhlungu sembona ngelanga lekwehlulela nangenduduzo vele uyahamba uyongena ekufeni kwaphakathi. Le njabulo yami beyingeke iphelele bazalwane ngala. Bengitawuthi ngijabula kona ukuthi mina ibe senhliziyo yami ithi mntanami. Haleluya bangcwele. Funa sikwati lokho ukuthi sibaNkulunkulu. Ngamunye ngamunye uyotilandza ngeyakhe impilo. Haleluya bangcwele. That is why naloku kubhaca phasi elikhwapha laNkulunkulu udelela wena wedwa ngesinqumo. Haleluya bangcwele. Athi ke verse 13 uyakuhamba ethi uyawuhamba etikwemabhubesi netinyoka. Okay. Uyawuhamba etikwemabhubesi netinyoka, ugcobagcobe etikwemawundlu emabhubesi kanye nasetikwe Amen. Yes, kanye nasetikwetinyoka. Haleluya bangcwele. Lokusho ukuthi ingoti bazalwane kabe khona. Lokho kusiniketa lesiqiniseko ukuthi akusho ukuthi mina sengikhoniwe ngabhaca phansi kwekhwapha lasimakadze ingoti ngeke ibe khona khona. Inyoka iyawuhlala ikhona ibhidlabhidla emkhathini wami ingifuni. Haleluya bazalwane. But kunye lokusala kumina ukuthi ngiyawuhamba ngathi kwabo ngiyawusala solo nje. Amen bazalwane. Tikhona letimo but ngiyawutincoba tonke because ngikhethile kubhaca uNkulunkulu. Uthi-ke 14 uNkulunkulu yena uthi njengoba naku ubambelele kimi ngelithando njengoba naku ubambelele kimi ngelithando ngiyamephula ngimbeke endaweni lephakeme. Inkosi bazalwane bese sengifuna ukuthi likhulume la kimi leli lana likhulumi kimi likhuluma kuwo wonke umuntu ofuna kuba lapha selikhwapha. Amen. So-ke kuthi-ke njengoba naku ubambelele kimi lo muntu losekhwapheni lami njengoba naku ubambelele kimi. Amen. Ngeluthando ngitamephula ngimbeke endzaweni lephakeme ngimvikele ngoba alati ibito lami. Kungako-ke lithi laNkulunkulu thine sesifihlwe kunye naKristu etindzaweni letiphakeme. Nome sila asikho la bazalwane, sile kuKristu sifihlwe kunye naye. Amen. Uthi-ke uNkulunkulu yena uthi njengoba naku ubambelele kimi ngeluthando ngitamephula ngimbeke endzaweni lephakeme. Losho ukuthi asephula kuphi bazalwane? Kuyasiphula kuphi uNkulunkulu bazalwane? Amen. La tinyokeni nalamabhubesini lalangenhla bazalwane. Tabe akhona ashaluza funa langamenta leso sikhathi. Then yena uyawube uyasephula. Kwephula bazalwane siyakubona nangabe bempheka nje ebhodweni etiko mane sesaphula etulu kanti phela bekuphulwa phasi. Amen. Ngiphule ngibeke eceleni. Then uyawuphula nawuphula you lift up. Amen. Uyawusilifta bese usibeka le la kungeke kufikele khona sithi. Ebazalwane ikhona le ndzawo lengafikeli sithi. Ikhona silamhlabeni. Ikhumbule phela kuJobe. Amen. Lithi livi laNkulunkulu Sathane bekabuya la emhlabeni kutohlahla. Haleluya bazalwane. Lithi manje wathi nasambuta ukuthi manje ubuya phi Sathane? Athi ubuya emhlabeni bengiyohlahla vele. Amen. Ngekwati ke uNkulunkulu ukuthi ezahlamahlama sathana bekafuna nje langamgwini. Haleluya, lisho njalo livi laNkulunkulu lithi uyabhonga ufana nebhubesi. Ufuna nje langamnika. Then ngekwati uNkulunkulu ukuthi bekafuna langamgwinya but ufike wadibana naJobe. Haleluya. Jobe lofihliwe, lophila emhlabeni but afihliwe. Amen. Lithi ke leli laNkulunkulu wabe usuyambuta uNkulunkulu, uNkulunkulu wakwena ngepride lokho bazalwane. But umbonile yini Jobe? Inceku yami. Haleluya. Lokutshela ukuthi Sathane wambona Jobe. Wamzama futhi wehluleka. Amen. Because vale impendulo yakhe ithi Ngimbonile Jobe angithi wena bozumbiyele. Uthi umuntu ubone ngani ukuthi umbiyele angani ungayi kuye. Bosozama kube ndani uzubone ukuthi ubiyele. Amen bazalwane. Uyafihlwa, ufihlele endaweni etiphakeme but uphinda la. Sikubona ugcoke lo mtimba logcokile but ukufihlile. Hallelujah bangcwele. Then ithi ke lenzaba la ku verse 15. Uyawungibita ngiphendvule, ngibe naye ekuhluphekeni. Awu Jesu. Sibe naye kuphi bazalwane? Sibe naye kuphi bangcwele? Ekuhluphekeni unathi ekhathi ekuhluphekweni uthi ke vele tinhlupho titawuba khona. Ikakhulu kulabakholwako. Titasijinga, into nayikujingile bazalwane sho ukuthi ikukakile all around. Titayikujinga tinhlupheko but wase uyapromisa wathi ngitakukhulula kuto tonke. Amen bangcwele. Uthi ke uyangibita ngiphendvule ngibe naye ehluphekeni. Ngimuphe kuphepha nekuhlonipheka khona lehluphekeni. Aphephe lehluphekeni. Aphindze ahlonipheke. Haleluya. Amen bazalwane. Athi ke 16 ngiyawumesuthisa ngebudze bemalanga akhe. Ngimkhombise emandla ensindziso yami. Hawu bazalwane. Loyo nje umthandazo wami ngelanga ngelanga Nkosi show me the power of your salvation. Ngikhombe lamandla alensindziso yakho. Amen bazalwane. Akugcini ngekuthi usihlawulele tono tethu kuphela. Usihlawulela phindze asivikela sembathise. Abe ready ukuthi sikhona la. Aphindze avule indlebe bazalwane abe ready kulalela whatever I call his name upon speed ula. Lithi uyalapha ingilozi ma. Lesinye isikhathi kunento ebedendeka kwabazalwane usale utibuta ukuthi ngabe kwenteke njani ke na. Haleluya. Haleluya bazalwane. Uyathi ete atokulayela inkinga lebeyitawufike ibe yinkulu empilweni yakho ungayati akulayele iseta uze utibuta ukuthi ukubone njani le. Haleluya. Yinye lendzaba bazalwane. Ithi kubita kutsi uhlale kusitheleni. Ukhosele phansi kwelikhwapha laNkulunkulu. Ngulapho la utawube suka naloku khona. Bazalwane ngiyalinaka leli livi leli ukuthi nebantu belive bayalati. Amen. Bayalikhotha futhi. Haleluya. But lisala lingemanga bazalwane naliphuma kumuntu longekho ekusitheleni. Amen. Nasitawucondza konke letitsembiso lasinika tona leti eh Nkulunkulu ngalesihlabelelo bazalwane sitawube siyacondza lokho ukuthi sivikelwe. Haleluya. Sivikelwe kuko konke ebekungenta kufune kutosibulala but lokumcoka uyakukhetha lokuvikeleka. Ukhetha ngani ukuthi uhlale ekusithekeni. Akungenelwana ke futhi inkinga lekhona. Utingenela wena. Haleluya. Uhambe uyohlala ekusitheleni. Ngake ngatibuta ngelinye ilanga ngathi Nkosi waya ngani bantu abaJobe bafe? Amen. Bafelani bantu abaJobe bakwabo athandaze imini nebusuku abacelela uxolo nekunxusela. Ngase ngiyayithola impendulo bazalwane ukuthi abantu abaJobe bebaphila nje ngelile. Amen. Noma uyise abefisa kangaka ukuthi baphile la phila khona but bona bakikhethela kuphila eveni. Haleluya. Therefore Sathane wabathola bangemathulusi lalula kuwasebenzisa kushaya Jobe. Amen bazalwane. Therefore kunento kutawenteka kwangathi umzalwane ngamunye ngamunye angakhetha ukuthi Nkosi ungavumi nibe sishayo sesisathane naketa tokhadla ekhaya basebenzise mina. Haleluya. Because Sathane ude bazalwane umuntu. Usebenzisa bona labaNkulunkulu labangafuni kuphathwa intsandvo yaNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Kwangazuthi kusenteka konke bangcwele, singathi sitibhekile letimo. Kuliqiniso bazalwane, siyadala tikhona ke, tikhona timo. Sesaze sayenza le nyanga sathi kuJanuwari, hhayi Januwari, Januwari nje ususuqale ama-worries lamaningi, but kuwona lawo ma-worries lowo lohlele kusitheke kulo phezulu kwakho konke. Haleluya bazalwane, nguye yedwa longasho uNkulunkulu athi, wena Nkosi uyincaba yami nomkhululi wami. Khona lapho yathi bazalwane, ngiyanaka ukuthi uNkulunkulu umuntu lasaphelelwe i-ID nguye lavela kakhulu kuye. Na usakhona wena uyavuma uNkulunkulu uchume wena, but the moment seyiphelile le idea ukuthi what to do now, bese uyavela uNkulunkulu. Bengingasho ntambama ukuthi sinikele bazalwane kube bani futhi Nkosi nasemthembe wena ngako konke, what can you do? Amen. Ngine mahlandla Nkosi bazalwane, mina lengingawethuka njengebufakazi ukuthi ngake ngaphelelwa ngase sengimala ngathi, ah Nkosi, samtake over immediately. Kusho njalo ubone ukuthi igede umnyama immediately, ngithi, ah Nkosi, uyabona ngenyanga angisadi, kumele ngentele whatever, take over. Akupheli futhi isikhathi bazalwane, vele athi igede ungene. Ngiyakhumbula sawushaya lo mthandazo bazalwane loyo ukuthi, Nkosi, njengoba phela thina sinike wena konke, sase sithi ekugcineni, Nkosi, do your will. Eminyakeni lophelile bazalwane, umntanethu le alekhathe etinhlitiyweni tethu ngendlela lesimbone amthanda ngayo uNkulunkulu. Savulile emasango, wangena esikolweni, waphasa, wangena esikolweni. Wasuyachamuka Sathane wathi, awuthi ngitheste ukuthi ngicine kangakanani lolukholo lwenu. Wasuthi switch, ngeke ayithole ibhasari. Hey, salimala bazalwane, salimala. Sawubita ukuthi umuntu nemuntu ayikole nawe kwenta a special prayer lethi, Nkosi, you promised. Amen, you promised because ukuthi nasibhacela kuwe, nasikubida, you will answer. Yebo Nkosi, asifuni kwenteke yethu intsando because it might happen kube wala nebhasari. Etheni ubona ukuthi umntwana ethu afike afe la aya khona, noma angakafe enyameni, maybe afe spiritual, but your will, Nkosi, akwenteke intsando yakho ngoba iyona siyayethemba thina. Amen bazalwane. Then lokudzabuka nalobuhlungu lebesibuko that moment, waphendula uNkulunkulu, wawuvula umnyango. It's not like kwabe sekuba kumbe nekuvela kumbe le emthethweni la ushaya khona. Cha bazalwane, it was special. Haleluya. Waphendula umthandazo lebe sewentiwa nenhlitiyo lebe setikubuta uNkulunkulu ukuthi your promises, oh God, uthitheni. Haleluya. Because nasingawathi lama promises, letinto titasigeja bazalwane. Sathane uyeta atotamatisa afune kuva ukuthi ukuphi. Amen bazalwane. Yiloko bazalwane uNkulunkulu ebekabhekele emphefumulweni wami ngingakahlali phansi nje bazalwane. Kunelivesi lelilapha kuye lihlabelelo ku-chapter 4. Amen. Ngiyacela sibuke kanye kanye bazalwane, sengitawuhlala phansi. Ihlabelelo chapter 4, sibuke verse 8. Amen. Angifunze bazalwane ngoba sengifikile. Uthi, ngitawulilahla phansi ngilale buthongo ngikuthula, ngobe nguwe wedwa Simakadze longenta ngihlale ngiphephile. Haleluya. Solo bazalwane, ngita kulona lelo ukuthi lo muntu lohlala ekusithekeni, lohlala kulolo senti kwakho konke, nguye yedwa bazalwane lotawuthi tigadla timbi ngalana ngalana kuwe emabhomu left, right and center, but athole ukuthula, lale phasi in peace, ati ukuthi uNkulunkulu yedwa ngiyakuthula. Ngithini bazalwane? Ngithi kunasimo lesibonakala siyindzaba lemini lengakhweshi eceleni kwakho, lala phasi, beka konke kuye bese ulala phasi, uthole ukuthula. uNkulunkulu yena at the right time utakunika impendulo, and we must learn to listen kuye bazalwane, because kulesinye isikhathi uNkulunkulu uyayiletha impendulo, ayilethe kumzalwane lo ongayivuli indlebe walalela uNkulunkulu. Silalela kanjani ke uNkulunkulu? Silalela through the word bazalwane. Uphendula ngalelivi. Haleluya bangcwele. Uphendula ngalelivi. Ngaze ngakhumbula lenye indzaba nje labayicocako bazalwane, ngiyacabanga ukuthi isifundo tsite. Ithi kwake kwaba nemfati lebekathandaza kakhulu, amtsemba uNkulunkulu inhlitiyo yakhe yonke. Lithi leli livi weswela lo mfati, weswela, waswela ngisho kudla. Haleluya. Ithi ke lendzaba aseswele lo mfati, akayekelanga kuthandaza. Because kumcoka kunakekela ukuthandaza. Haleluya. Silingise lo mfati bebekamuka amalungelo akhe laphinzelela waphinzelela waphinzelela until wathi Nkosi ayayaya. Nike konke lo nifuna batokhwesha. Amen. Lesinye isikhathi utawathola la malungelo akho nethi lekube kumele wathole bese uthi mengenakhweshe kanti in the process uNkulunkulu usuyaphenduka. Ithi le ndzaba lo make wachubeka wathandaza wathi Nkosi mina ngide lokunye lokulithenga kimi nguwe kuphela nangakaphendulwa nguwe futhi kusho ukuthi kulungile ngoba yakho intsando ilungile. Ithi ke leli laNkulunkulu abe namakhelwane lo make losicumama nje. Amen. Ithi ke bekahlala njalo amuva angakholwa lo makhelwane. Ahlala amuva nasabhakumuka thandaza thandaza. Ithi ke ngaleli langa wase uthi sho ukuthi uNkulunkulu walo make akaphenduli. Asenibamkhomba ukuthi akekho lo Nkulunkulu wakhe. Amen. Ithi livi lenkosi wahamba lo babe wathatha imoto yakhe waya esitolo. Wafike wathenga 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 igrosa yonke bazalwane afike wayibeka emnyango ngalo mama. Wase uyahamba. Uma lapha emgqisweni so uyamgatha futhi afike ente njani akamthola ngegrosa. Lithi-ke livi laNkulunkulu akusho livi laNkulunkulu bazalwane kusho indzaba. Amen. Ithi-ke le ndzaba wase lo make nakathi uvula la minyango. I think umoya wakhuluma kuye ukuthi open the door. It was nakavula lo mnyango wakhandza-ke kubekwe le grosa lebekwe kunami ukuthi uyamphukuta. Amen. Uphukuta umntwana waNkulunkulu. Lithi manje wayithatha le grosa lo make wangena endlini wase uyabhakumula ngomthandazo. Abonga. Siye uNkulunkulu kanti wena ungubani? Naloku material lokunje ungena esitolo uthathele emaphosheni. Ungubani kanti wena uNkulunkulu? Lithi-ke abejumisa lo make injabulo iletulu. Ithi ayagcina cansuka lo makhelwane wasuyela intonoka. Wathi hey kwente njani ngathi uthandaza ujabulile. Uthi hey kwente yente njani Nkosi iphindze yenta njani? Wathi lalela ke manje ngitokutshela uyabona uNkulunkulu wakho akekho. Le grosa le ithengwe yini? Bengifuna kubona ukuthi lo Nkulunkulu wakho ukhona baba. So uyabona ukuthi akekho. Wathi hawu Nkosi ngiyabonga ukuthi wena ngisho belive belithando yakho. Le grosa le ibuya kuwe Nkulunkulu uthume belive bayoyithenga. Wamane wamangala lo baba ukuthi yedwa yini engidibene nayo la. Haleluya bangcwele. Ngisho ukuthini bazalwane nje ukuthi uNkulunkulu angenta noma yini. Usito lwethu luyawuvela kuJehova. Nome kuphi lungavela usito lwethu. Kwakungaphuma emanti etsheni edwaleni. Into le ngabe ingazange seyibonwe bazalwane. Haleluya. Wehla kuhle esibhakabhakeni badla abantwana baka-Israyeli. Akukude lokhu behlulako. Uyathi kwaba kwaba kwagucuka imfishi yabalibhami. Yayodotshwa yathi nayivula umlomo yatholakala inemali leyenele leti le mithelo labayifunayo. Bazalwane, uNkulunkulu wethu angenza noma yini. Asesinethembe kwangathi siya sisangene bazalwane. Kunelivile lithi manje Thina besisebenti bebugcili bebumnyama. Amen. Sikwenta ngemandla ethu onke. Ithi-ke ake sesithathe the same way ebesenta ngayo ngale. Sibuye siyoyi-investa la kaNkulunkulu. Yebazalwane, yaphuma indvodza igcila nto sathane indvodza iphuma ebusuku ihambe ngetinyawo yathi ndzawo iyasuka la iyofika lesimunye ngetinyawo iyawugcina imisimeto yasathane. Amen. But indvodza leseyinkulunkulu ayikhona ithatha 10 minutes ithandaze uNkulunkulu. Bese ithini? Bese sithini bazalwane? Bese sithi lo nkulunkulu ngathi akekho. Amen. Amen bantwana. Kwangathi uNkulunkulu wethu singambuka ngalamehlo lebe sibuka ngawo ngale. Lamandla lebe sikhona ngawo lamandla angale. Simbuke ngawo. Yathi singasambuka nje ngalapho kuphela. Singasafiki naleli zinga lelinye la kufanele singasimbuka ngalo. Hey, our lives will never be the same. Ungagucuka lokunene. Asimethembeni uNkulunkulu wethu uyaphila. Hallelujah bazalwane.